Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker. Ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estekbal gorá zar. Aijja mongolbar, 23 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Hóboror surki. Bangladecór gobormentor kucíc Rohingyare wafes foóñsai dibar. United Nationor kucíc Rohingya rifujire góror zaga barái dibar. Kataror oinor hádesa 57 zon foijjonto maincór zohóm. Briticor Prime Ministeror elan hamottú lami zaibar. Hóboror húlasa. Aijjar hóbor óilde Bangladecór State Minister zibá niki Saima Ubaid Islam asé híba loiyóre, zibá niki Turkir Red Crescentor President Doctor Fatama asé ibá loiyóre dháhar mazé dol óiye. E dháhar mazé dol óiye de híbar mazé Bangladecór zibá niki State Minister asé híbar torfóttu Doctor Fatamare request goijjé, ziín niki 2017 mazé héndilla 12 lakor uore Rohingya ókkolore Bormar sorkare héndilla genocide goríyore ar borazuri héndilla gór sára tor sára banaiyore Bangladecór, héndilla Bangladecór mazé 2017 mazé héndilla sáhara luwa faiyé de manúic hínore nizor nizor right loiyóre ar nizor nizor hók loiyóre ar safety de security loiyóre zasé nizor decór mazé wafes foóñsai dibálla buli, híyanor mazé modot goríbálla buli Bangladecór State Ministeror torfóttu request goijjé. Aró zasé zibá niki héndilla Turkir zasé Red Crescentor President Doctor Fatama asé híbar torfóttu zasé wada diyé de, ziín niki Rohingya refugee ókkol asé, inor zasé híbar torfóttu zasé héndilla international community só héndilla Turki só zasé miliyóre support goríyore zaibo buliyóre hoiyé. Aró híbar torfóttu zasé wada diyé de, ziín niki héndilla Rohingya refugee ar Rohingya community ziín asé, inolla ziín niki háiddo ógera ar zasé héndilla elóm ókkol ar health ókkol ar ziín niki hygiene has ókkol ar skill development program ókkolore zasé gorí zaibo buliyóre zasé Doctor Fatamar torfóttu zasé wada diyóre hoiyé. Híyar bador hóbor óilde 1992 lóti aij foijjonto ziín niki Rohingya refugee ókkol Bormar military genocide tháiyore aiccé de asé, inottún héndilla landslide ói ar biya cádi gorónor zoriya family ókkol barór ar data ókkol dinottú dine barónor zoriya UNHCR or hañsé héndilla góror de ar data report ókkol zoriya UNHCR or hañsóttu ar motto United Nationot zaiyóre United Nationottu Bangladecór gobormentor request goijjé de, ziín niki Rohingya refugee asé, inore góror de ar zaga ókkolore barái dibálla buli hoiyé. Kintu United Nationottu héndilla hoileyo Bangladecór gobormentor torfóttu zasé hénanore inkar gorí diye. Aró zasé Bangladecór gobormentor torfóttu hoiyé de, hítara góror de ar zaga barái diya no, hítara solution óilde héndilla ziín niki Rohingya refugee ókkol asé, inore nizor nizor hók loi, nizor right loiyóre ar safety de security loiyóre héndilla nizor decór mazé wafes defan, ziyán zasé, híyan zasé solution buliyóre Bangladecór gobormentor torfóttu hoiyé. Aró zibá niki Bangladecór foreign minister asé híbar torfóttu, ziín niki international community asé hínor de ar United Nationor mazé hoiyé de, ziín niki Rohingya refugee ókkol asé, inor zasé repatriation ham ókkolore zasé toratorittú toratori goríbálla ar híyanor mazé modot gorí zaibálla buli Bangladecór foreign ministeror torfóttu international ziín niki community asé, inore request goijjé hénna report mutafek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde Kataror mazé ekkán factory mazé oin dóronor zoriya 54 zon foijjonto zasé manúic zohóm faiyóre 18 zon foijjonto manúic zasé tuwai no far. Hé hádesa híyan óiye de ziyán niki Ras Lafa buli hoiyóre, Ras Lafa buli hoiyóre zasé zaga asé híyanor mazé ziín niki héndilla Kataror technologyr factory ókkol asé hínor mazé asé. Héndilla asim mazé hádesa híba óiye buli asé, ziyán niki petrol ONG asé Kataror híbar torfóttu asé goto hailla hoiyé. Aró asé héndilla Ras Lafa hóde héndilla híyanor mazé asé, ar Amerika de Iranor dormiyanor mazé zibá niki lorai óil, hé lorai híbar mazé Iranor torfóttu asé hámela gorónor zoriya ziín niki héndilla technology ókkol luksan óiye, inor asé wafes hóngor de thaimor mazé asé héndilla hádesa híyan óiye factory fúçiyóre asé 54 zon foijjonto manúic asé héndilla zohóm faiyóre, ziín niki 18 zon foijjonto manúic añzi giyé goi hínore aijjó foijjonto tuwat asé buliyóre zibá niki Kataror petrol ONG asé híbar torfóttu asé hoiyé. Híyar bador hóbor óilde zibá niki Briticor Prime Minister Keir Starmer asé híbar torfóttu elan goijjé de, híba zasé nizor nizor Prime Ministeror hamottú zasé resign dibo buliyóre zasé ar hamottú lami zaibo buli hoiyóre híba elan goijjé. Kiyólla buli hoilé zibá niki híbar party, Labour Party asé, híbar torfóttu zasé híbare beca beci saf donor zoriya zasé híba zasé hamottú resign dibo buliyóre hoiyé. Ar zibá niki híbar Labour Party asé, híba zasé híbare vote diyóre zasé 2 bosór, tokriban 2 bosór foijjonto hamoré solaiye. faiyé. Ar zibá niki íbar Labour Party asé, híbaye ekkán faisala loiyé dé. Ar zibá niki endilla Keir Starmer asé, híbare zasé Prime Minister or hamottú zasé fálai dibálla, íbare niyoli zaibálla buli ítara faisala híyan loiyé. Ar faisala híyan loiyé zasé Keir Starmer or torfóttu accept goijjé. Ar híbar torfóttu hoiyé dé endilla July 9 tarikor age age zasé uggúa híbar zagar mazé notun leader ore basibálla buli hoiyé. Ar zibá niki September or age parliament or mazé boitók óibo, parliament or boitók or mazé zasé zibá niki notun leader asé híbare zasé hamoré gosái dibálla buli zasé híbar torfóttu zasé hoiyé. Ar beci zasé report or mazé fa za dé zibá niki endilla Manchester City zasé mayor asé, yani Andy Burnham asé, híbare zasé leader olla basibo buli zasé beci zasé report or mazé fa zar. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzi faijjó buli acá gorí. Video saiyó dé híyanolla buli onorare RIJ channel or torfóttu beca beci cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.